Aduh, kéné san dadi nak luh. Cék hidup serba pas-pasan sajan subané makurenan. Apa-apa jani serba mahal. Oh, kadén dék jemak, jak luung jani. Aduh, Luh. Kedisé ijoné. Terus koné rambang. Aduh, Tukiam, Tukiam ring endi ké, aduh. Cak apa kadén kotor renguang? Kedis pang ya makeber nawang. Iya, panas renguang, dija kedis renguang, pang ya kedis to makeber nawang. Oh, panak suba gedé runguang. Panak urus jani, Li, bekelih adané nawang, Li. Pang ba kéto ya beler. Masih raga ada ya to ulian beler. Panak to beler kéto do, bayuhin panak nawang, bayuhin. Mabayuh. Oh, bayuhin panak, pang entek ya, pang sing kéto ngangin ngauh kéné. Nyi mula semelé gonjreng nyi, meli canang gén matawahan, gaya dogén lagi mabayuh, mabayuh to mahal. Kondén ben rainan purnama teka. Bila urusan kekona, ya. Apa? Eh, né mara cocok bayuhé né. Né ba mempengaruhi panak iraga. Cai to mula menyusahkan orang lain. Ya, ya. Ayo, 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 ayo. Ya, undang tengah. Cepat meyang, negak, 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 negak. Maksa. Nah, negak, negak. Apa sing dadi satu, Bang? Duduk, duduk, negak, coba lu, negak. Milih sing taén mulia. Apa sing dadi satu, awak suba kelih-kelih. Né ngaé masalah né. Kebendangan Bapa Bendésa mara sajan teka uli rapat di Puspem Badung, program Bapak Bupati Badung akan melaksanakan pengruatan sapu lengger massal. Men, maya nika? Gratis. Apa yang diperlukan, bahkan ini untuk kepentingan masyarakat Bali, sira kayun masyarakat Bali. Né mara yang demen ngejak pemimpin kéné, né madan melayani masyarakat. Dadi milu, aduh. Tut brutuk, tut brutuk sajan, ketut brutuk sajan. Ruatan sapu lengger kamargiang mapaiketan ring sajeroning kawéntenan wuku wayang, sané matetujon nglukat nglebur sahananing mala leteh letuh ring angga sarirané manusa, pamekas sané emas ring wuku wayang. Pemerintah Kabupaten Badung jagi nglaksanayang pabayuh sapu lengger ring krama Badung lan krama Bali sareng sami. Niki wantah program Bapak Bupati Badung ring jaba Pura Linggabuana, pusat pemerintahan Kabupaten Badung. Sami punika gratis.